No dej loj tiag tiag, hmo no ntuj los nag loj, dej loj heev. Dej yuav tshoob lub cav no, ntawm no yog ib lub npau xais na. Hmo dej loj heev dej yuav tshoob lub cav no mus li. Tag kis no peb tuaj kho cav na. Tus dej no los lawv yeej tias tus dej no tsis yog dej siab phem, tus dej dej siab zoo xwb no. Dej loj heev. Tag kis no cov me nyuam poob tus dej mus li 100 tawm mev ne, mus khaws tau los txawm ciaj ne. Tag kis no nyab puag pem cov liaj, puag pem cov liaj no tab sis mas tam sim no nqis, nqis rau puag nram no. Dej mas loj tiag tiag no puag tim lub zos, tus dej no nyob ntawm lub zos Muam Taib. Dej loj tiag tiag, nphau dam, nphau liab nphau ntsuab. Lub cav txaus ntshai tiag tiag os. Lub cav ces ua cuag tsaj cuag no. Ces no cas tag kis no tuaj rub cav pav, xa plhu puas tag no. Tsam no siab nyuag kaj zog los lawm. Kuv mus nram no kuv laij tias tsis poob, kuv laij tias yog pem no, pab xub zeb lawv tuaj npau xais lawv nqus rau pem no. Tos hauv pais xwb na, tos hauv lej lug na. Lub dej peb mas ntxaus pais nas this na, caub mas li. Dej loj heev li puag pem. Dej loj tiag tiag, tshoob tog khaub tog tsuag los mus dhau li. Tag kis no ntuj tus nag es dej me na. Dej loj heev li.